Oke guys, sekarang saya mau unboxing yang kedua. Tetap Unboxing guys. penerima yang sama guys. Ulil Asmi. Sehari ini sudah ada 2 barang datang dari dia guys. 12 guys. Kita buka dengan paksa. Kita hidupkan saja. Guys. Apa percuma guys, hanya membeli ini saja guys. Kayak gini kok belinya di Shopee guys. Miskin.